Saluton, mi estas Babelismoj, kaj hodiaŭ mi ludas The Binding of Isaac. Kaj mi rekomencis la ludon. Do, oh, sed ŝajne mi ankoraŭ havas kelkajn malŝlositajn rolulojn pro mia ludado en alia ludado, en alia ludo. Do, mi simple elektu hazarde. Mi ne scias, ĉu vi jam konas ĉi tiun ludon. Estas io malhela ludo. Mi estas Isaac, tifoje. Mi povas esti aliaj roluloj, sed nun mi estas Isaac. Kaj mi devas batali kontraŭ kelkaj malagrablaj, malplezuraj malamikoj en simile malplezura loco. Mi ne bone memoras la rakonton, fakte. Mi estas eta rakonto, ne multe en ĉi tiu ludo, sed tamen temas pri mia patrino, kiu fakte volas oferti min al Dio, kaj mi volas averti ne averti. Mi ne volas tion, do. Ups. Fakte mi jam trovis la monstreston, mi ne bone atentis. Sed eble mi tamen povas venki, mi ancora ne estas tre forta, sed se mi ludas lerte, mi povas tamen travivi. Do, mia ĉefa atako estas plori al la malamikoj, kaj miaj larmoj doloras ilin. Kaj tiel mi povas finfine venki espereble tion, kaj jes, bone. Mi fakte sufiĉe facile sukcesis. Estas multege da aferoj en ĉi tiu ludo, kaj mi ne memoras, kio estas tio. Do, devas esti multaj, kiuj fakte estas malbonaj. Sed mi ne scios ĝis mi provos preni ilin. Kaj jen estas speciala roko, aspektas iom malsimila al aliaj, kaj mi pensas, ke tio signifas, ke se mi detruas ĝin per bombo, jes, mi trovas aferojn sub ĝi. Do, bone. Kaj mi povas ankoraŭ iri. Fakte mi povas ankaŭ detrui ĉi tiun rokon, ĉar estas bombo en ĝi, en tio. Ankaŭ en tio, do mi povas. Oh, ne. Mi pensis, ke estus alia, sed ĝi simple kreis pli grandan eksplodon. Sed nun mi trovis sekretan vojon ĉi tien. Estas mistera kando, mistera bombono. Mi ne scias, ĉu estas pli bona ol mia ŝtonigita fekaĵo. Sed la fekaĵo sentas bonŝanciga, ŝajne, do mi mi ne scias, kio estas malantaŭ ĉi tiu pordo. Oh, mi povas aĉeti aferojn, sed mi tute ne havas monon. Mi povas donaci unu moneron ĉi tien. Mi ne scias, kion tio faras, sed nun mi ne plu havas monon. En ĉiu okazo, mi ne havis sufiĉe por aĉeti tiujn aferojn, kiuj troviĝas tie. Do, jen. Mi ankoraŭ povas esplori iomete, ups, kaj provi venki pli da ĉambroj antaŭ ol iri al la venonta nivelo, ĉar nu, simile al Overture, mi supozas, mi volas unue iĝi pli forta. Jen eta muŝo, kiu sekvas min kaj helpas min batali, mi pensas, aŭ simple eble ŝildas min de kugloj kaj tiel plu de malamikoj. Mi ne certas, kion ĉi tiu faras. Estas diversspecaj muŝoj, kiujn oni povas trovi en ĉi tiu ludo, sed jen bele blua, do mi estas kontenta pri tio. Do, en la supra maldekstra angulo, momenton, mi devas vojaĝi. Mi memoras. Ah, mi volis brakumi mian patrinon, sed ŝi ne estis afabla. Okej, do, kion mi volis diri, jes, en la
supra maldekstra angulo troviĝas mia vivpointoj aŭ ĉu mi fakte volas iri en ĉi tiun ĉambron aŭ jes bone estas ĉu estas nenio en ĉi tiu ĉambro? Ho, la pordo estas ĉi tie. Do jes, tie estas mia vivo. Nun vi ne plu povas vidi pro tio ke mi prenis tro la tempo por klarigi, sed antaŭe estis alikolora koroj, alikoloraj koroj. Mi kredas ke estis bluaj, kaj tio signifas ke estas kromaj vivoj, pli ol miaj normalaj tri, kiun mi ne povas rehavi kiam mi perdas ilin, do nun ili estas tute perditaj. Oh jes, kaj mi jam havas pilolon, kaj mi pensas ke mi povas okay, mi esperas ke tio ne kaŭzis problemon por la filmado, do ŝajne fone estas la ĝusta butono por premi, ĉar ĝi igas mian ekranon ne plena. Okay, mi ne povas bone kontroli kiel uzi. Oh jen, kuo estas la butono, sed tiu pilolo fakte havis malbonan efikon. Nun mi pensas ke tio signifas ke miaj larmoj faras malpli da damaĝo, sed mi ne certas. Do jen estas speciala pordo kiu prenas ŝlosilon kaj mi povas trovi aferon en tio. Do mi nun havas mi nun povas malpli rapidigi malamikojn en la ekrano en la ĉambro kie mi estas por iom da tempo, kiam mi uzas tiun ĉu estas forglaso? Mi ne certas. Do tio povas esti utila en danĝeraj situacioj. Okay, en ĉi tiu ĉambro per ĉi tiu maŝino en la centro, ŝajne mi povas pagi mian vivon por havi monon. Mi pensas ke nun mi ne volas fari tion. Okay, mi povas havi kapon de fiŝo. Mi pensas ke mi volas teni mian mian fekon, fekaĵon, mian fekon, ĉar nu feko estas grava afero en ĉi tiu ludo. Estas ĉie fakte. Mi pensas ke eĉ ĉi tiuj malamikoj estas fekuloj, fekuletoj. Ah, kaj jen mi trovas karton. Mi pensas ke ĉi tiu sendas min ien. Mi volas provi ĉi tiun nekonatan pilolon. Ĉu estas bona io? Ne, nun mi estas mi supozas ke mi estas dek kelkjarulo. Mi ne certas pri la nomo. Pubereco eble? Sed oh jes, ah, ĉu vi vidis tion? Mia muŝo, mi pensas, mi kredas, damaĝis malamikon per tuŝado. Tio bonas. Kaj jes, mi volas detrui tiun specialan rokon. Kaj jen, mi trovas denove tiujn bluajn korojn. Kaj nun denove oni povas vidi tiujn en la angulo. Okay, do jen tie estas la monstrestro de ĉi tiu nivelo, de ĉi tiu etaĝo, do mi volas unue iri al la aliaj lokoj. Fakte, parenteze, ĉi tiu ĉambro, la pordo doloras vin, dolorigas vin, kiam vi eniras, kiam oni eniras, sed oni povas trovi aferojn tie, kompreneble. Do, se mi ne scias, mi pensas ke nun mi ne volas fari tion, ĉar mi ne havas tiom da vivo tio okaze. Do unu el la aferoj kiu povas okazi en ĉi tiu ludo estas ke se vi trovas pli da aĵoj kaj estas multege da aĵoj en la ludo, onia aspekto ŝanĝiĝas. Do nun mi jam ne plu estas tiel
bela eble kiel mi estis antaŭe, sed tio nepre gravas, ĉar nula ankaŭ malbeleco ŝajnas esti grava en ĉi tiu ludo. sed ĉiuokaze mi pli gravas ke mi estas ke mi estu forta, ĉar estas tiom da danĝeregoj en la ludo. Ok, ŝajne ankaŭ ĉi tiun monstrestron mi devas povi venki sufiĉe facile, almenaŭ ĝis nune, sed jes, jam preskaŭ ĝi estas morta, do preskaŭ certe ĉi tiu ne donos problemojn. Krom se ĝi subite fariĝas multe pli forta proksima al la fino de sia vivo, sed mi kredas, ke tio ne estas tiel, almenaŭ eble neniam, sed certe ne pli por ĉi tiu monstrestro. Ok, nun mi havas pli da... mi povas... Oh, wow, tre for mi povas nun pafi. Ok, jen, mi trovas specialan ĉambron ĉi tie, kie mi kredas, ke mi povas havi... mi povas havi... mi ne memoras la vorton denove. Oh, mi malŝlosis rolulon denove. Eble tamen ili ne estas disponeblaj, tiuj roluloj, kiujn mi vidis je la fino, komenco de la ludo. Mi simple konas ilin, kaj tial mi povas rigardi ilin. Ĉiuokaze mi povas pagi al la diablo unu koron ĉi tie por havi tiun amikon, kaj mi certe volas tion, ĉar mi ŝatas havi amikojn en ĉi tiu ludo. Ĉiuokaze mi ŝatas ĝin, sed ankaŭ en ĉi tiu ludo. Ĉar mi sentas min ofte sufiĉe sola. Ne, okej. Bone, mi ne tute komprenas, kio okazas tie.